Kunikezwa ngesikolo esixabisa izigidi zerandi engqushwa, kodwa umba wokusiwa kweencwadi ezikolweni kusengumngeni kweliphondo kwaye kuchaphazela inkqubo yokufunda. Isebe lityholwa ngokurhuqa inyawo kulo mba. As much as ba wena siyibuka eyemizamo abayenzileyo kokubana bazame, kodwa ke ezinye izikolo ziyaqinisekisa ukuba ayenziwanga. Therefore ke laa nto ibhalwe phaa kwi-court order ethi ngomhla we-31st kaMarch funeka zonke izikolo zine-stationery and textbooks and nibe niyenzile loo nto 100%, basengaphantsi ko-100. And that the fact that usawa below 100% akuyenzanga. Kusenjalo urhulumente wephondo uthi uzibophelele kusombululeni lo mba. Ibusimangalisa ke lento siyibonayo ekubonakala uba ngathi sifuna ubuyela umva. Siyayilungisa ke loo nto. Sele sikwazile ukungenelela phaya ngokuba sithumele i-provincial treasury ne-office of the premier ukuyoncedisela Sebe ukuqinisekisa into kokuba onke lo rhexixixe simbonayo nobangela uba incwadi zingafiki ngexesha ezikolweni noba kuthathwe imali ibisele ikhona iye kwamanye amaphondo. Kukubonakalisa uba xa kwenziwa umsebenzi khona apho ingademananga khona. Into esingaziyamkela ke msasazileyo. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC engqushwa.